Чӑваш Енри ялсенче тухтӑр офисӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем аван ӗҫлени куҫкӗрет. Анчах пур ялта та пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсем уҫма хальлӗхе май ҫук. Ҫавӑнпа та Сывлӑх сыхлав министерстви 100 ҫынран сахалрах ялсенче пирвайхи пулӑшу паракан пунктсем йӗркелес ӗҫе пуҫарнӑ. Паянхи куна республикӑра вӗсем 107. Пӗчӗк ялсенче пирвайхи пулӑшу паракан ӑҫта пурӑннине шурӑ хӑма ҫине медицина хӗресне ӳкернӗ паллӑпа тупма пулать. Уполномоченнӑйӑн ятарлӑ медицина пӗлӗвӗ ҫук пулин те вӑл юн пусӑмне е ӳт температурине виҫеет, пӗчӗк сурансене сиплеет. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама вӑл республикӑри врач пӗлӗвне ӳстерекен институтра ятарлӑ курссем витӗр тухнӑ. Пӗрремӗш пулӑшу пама уполномоченнӑя ятарлӑ сумкӑпа тивӗҫтернӗ. Унта градусник, тонометр, бинт, жгут тата ҫын чӑннипех те йывӑр чирленӗ е сусӑрланнӑ пулсан фельдшера е васкавлӑ пулӑшу машинине чӗнме кӗсье телефонӗ пур. Канаш районӗнчи Хурӑнлӑх ялӗнче пурӗ те 40 ҫынна яхӑн ҫеҫ пурӑнать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ шкул ҫулне ҫитмен ачасем. 22-ри Надежда Федорова Арзамас хулинче ҫуралса ӳснӗскер Шупашкара вӗренме килсен ҫак ял каччипе паллашса кунта качча килет. Надежда паян Хурӑнлӑх ялӗн уполномоченнӑйӗ. Ку ӗҫе вӑл июнь уйӑхӗнче тытӑннӑ. Ялта ытларах ватӑсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та юн пусӑмне виҫтерекенсем чылайӑн тет вӑл. Ҫакнашкал уполномоченнӑйсем пурри фельдшерсемшӗн те пысӑк пулӑшу. Ҫакӑн пек пӗчӗк ялсенче уполномоченнӑйсем пурри пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Мӗншӗн тесен Березовка ялӗ аяк 4 километрта вырнаҫнӑ. Ватӑ ҫынсене ҫитсе килме, фельдшерский пункта ҫитсе килме аяккарах е йывӑр вӗсене утса килме. Кун пек уполномоченнӑй пур, вӗсем пӗлеҫҫӗ, что Надя патне килсен вӑл яланах давлени те виҫсе температура та виҫет, кирлӗ пулсан скорый помощь чӗнсе пама пултарать е мана звонить туса калама пултарать. Хальлӗхе полномоченнӑйсем укҫа-тенкӗсӗрех ӗҫлеҫҫӗ, анчах та ҫитес вӑхӑтра вӗсене хавхалантармашкӑн укҫа тӳлесси пирки сӑмах пуҫарнӑ. Паянхи куна илсессӗн вӗсем, конечно, укҫасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та эпир глава администраци патне, район собранийӗ пуҫлӑхӗ патне ку ыйтупа тухнӑ. Депутатсен умӗнче эпир, конечно, ҫак ыйтуна татса панӑ. Вӗсем тепӗр ҫула кашни ҫын пуҫне, ну, халь пока, конечно, эпир йышӑнман, но паллӑ тунӑ, пилӗкшер тенкӗ уйӑхне парасшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсен мӗнле те пулин кӑштах пӗрех ӗнтӗ вӑл пысӑк укҫа мар, анчах та вӗсене пирӗн курса вӗсене хавхалантармалла тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та депутатсем пире ӑнланасса, ҫак ыйтуна татса парасса шанатпӑр. Канаш районӗнчи пӗчӗк ялсенче пирвайхи пулӑшу паракан 7 пункт куҫнӑ. Вӗсем ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене те, вырӑнти фельдшерсене те пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарас программӑпа килӗшӳллӗн паян республикӑри мӗнпур шкула компьютер оборудованипе тивӗҫтернӗ. Ҫавна май ачасем халӗ ҫӗнӗ йышши компьютерсемпе моноблоксемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри шкулсене тӗнче шайӗнчи ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерни уроксене интереслӗрех ирттерме, ачасен пӗлӳ илес туртӑмне ӳстерме пулӑшӗ. Вӗрентӳре информаци технологийӗсемпе те технологисемпе анлӑ усӑ куракан педагогсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, моноблоксемпе автоматизациленӗ ӗҫ вырӑнӗсем пурри пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ҫӗнӗ темӑна анлӑрах ӑнлантарма майсем ӳсеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗрентӗве пуҫламӑш классенчен пуҫласах ҫӗнӗлле йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла майпа патшалӑх ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗсем майӗпен пурнӑҫа кӗртсе пырасса ҫӗнӗлӗх ачасен пӗлӳ пахалӑхне ырӑ витӗм кӳрессе шанаҫҫӗ республикӑн вӗрентӳ министерствинче. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул компьютер техникине туянма 78 миллион ҫурӑ. Кӑҫал татах 179 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ компьютерсем килни вӑл паллах сирӗншӗн ҫӗнӗлӗх мар. Вӗсем пӗлтӗрте пулнӑ, кӑҫал та уйрӑмах ҫак компьютерсем ҫӗнӗрен пулни ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курса ачасене тарӑн пӗлӳ пама парасса шанас килет. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл кӑҫал пуҫларӑмӑр эпир тӗллев лартрӑмӑр пӗтӗм шкулсене спорт оборудованийӗпе тивӗҫтерессине. Республика енчен эпир ытларах ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ ҫак йӗлтӗрсемпе тивӗҫтересси пирки ҫуллахи оборудованисене хӑйсем муниципалитетсем, шкулсем сутӑн илеҫҫӗ. Хӗллехи спортпа ҫыхӑннӑ оборудованисене вара эпир республикӑран илсе парса шкулсене пама тӗллев лартрӑмӑр.